riikidele ka hõimurahvaks olemisele ka ajalooliselt ja kultuuriliselt ju ääretult sarnased riigid. Kahtlemata on see andnud meile suurepärase võimaluse niivõrd suure eestlaste kogukonna tekkimiseks just siin teisel pool lahte Soomes. Soomes elab ja toimetab hetkel suurim meie kallite eestlaste kogukond välismaal ja meil on oluline teie tegemisi võimalikult palju toetada ja see läbi ka kahe riigi sõprust veelgi lähendada ja suurendada. Me oleme seadnud üheks meie eesmärgiks tõesti head ja tugevad suhted meie siis väliseestlastega või eestlaste kogukonnaga välismaal või diasporaaga, kuidas keegi täpselt seda soovib. Rahvastikuministri juhtimisel on suur ja tähtis programm koostamisel globaalse eestluse programm, mis alates 2021. Aastast peaks asendama siis praeguse rahvuskaaslaste programmi. See globaalse Eesti programm maaga, see kõik on oluline selleks, et meie keelt ja meie kultuuri hoida. Suur tänu, et te seda teete. Eesti keele ja kultuuri hoidmine, aga selle levitamine on oluline nii kodumaal, aga ka võõrsil. Olete kindlasti meie parimad kultuuri ja soodustada Eestisse investeerimist. Meie välismaal elavate inimeste täpselt arvu on üsna keeruline öelda, seda loetakse seal 150-200,000 vahele ja Soomes paikneb neist vist veidi üle 70,000 ajutiselt või siis alaliselt Eestisse tagasi. Ja väikese rahvaarvuga riigin on Eesti jaoks väga oluline väärtustada iga välismaal elava inimese kogemusi ja võimalusi. Meil on oluline, nagu ma ütlesin, et te teaksite, et olete alati siirad koju tagasi ja oodatud. Soovi teile kogu südamest, armsad kaasmaalased, ilusat Eesti Vabariigi 102. Sünnipäeva eelset aega, seda 102. Sünnipäeva. Ja väga loodan, et see uus aastaring saab olema teile, teie lähedastele, teie peredele, aga ka Eestile edukas. Suur tänu teile. Aitäh!